Efo fi rwan, mae'r milfeddyg Meirig Evans. Wel, Meirig, does na ddim achosion yma yng Nghymru eto beth bynnag, ond beth di arwyddion Schmallenberg? Wnaethon nhw'n ffeindio fo gyntaf mewn buchod yn yr Almaen yn achosi rhyw ddaiaria. O'n nhw'n mynd lawr yn ei llaeth am ryw ddiwrnod ddau a ryw chydig o wres yn nhw. A dim byd mawr oedd o'n pasio, ond o'n nhw'n methu ffeindio dim achos o'n nhw wedi ddallt o blaen. Wedyn wnaethon nhw ddarganfod yn diwedd bod y feirws newydd ma oedd o'n achosi fo. Ac yn cael ei drosglwyddo wedyn o'r gwartheg i'r defaid? Wel, maen nhw'n meddwl mae'r teulu yna viruses yn pasio trwy wybedyn neu bryddyn. Mae arthropod born maen nhw'n deud, llydi. A wedyn maen nhw'n ama bod y pryfaid ma sydd wedi pasio fo un i'r llall. A wedyn yn y defaid, tos am arwyddion o gwbl mewn dafad, na gwyn sy'n pesgu a falle. Dim ond yn yr wyn cyn i geni mae'r effaith wedi cael ei weld hyd yn hyn. A maen nhw'n cael ei geni yn stiff i gyd, pytia bach o goesag yn nhw, a'i cefna nhw'n yn gam a falle lle maen nhw'n bethau bach reit hyll, swn i ddol. Ydyn nhw'n geni naturiol? Wel, mae'n job, os di'r cymala wedi cloi, mae'n anodd i geni nhw dydy wedyn illa di rai cael siserian, ond mae'n bwysig peidio, mae'n hawdd darnio'r ddafad os di'r cymala di cloi, tydi pethau yn dod allan fel dylsa nhw'n ydyn. Ond beth yw'r gwahaniaeth felly rhwng Schmallenberg a clefydau eraill sy'n taro defaid, achos adeg yma'r flwyddyn mae pob un ffarmwr yn gweld pethau sy'n mynd o chwith weithiau yn y ddiadell. Dwi'n meddwl, efo Schmallenberg, be gael chi gael, yn ôl beth dwi wedi ddallt, da chi'n cael mwy na'r cyffredin, da chi'n cael mwy na ddylsa chi o'r wyn, mae'n cael ei geni yn gam ac yn fethiant. Ti a faint o wyn felly? O, mae'n anodd ddeud eto, ond mae'n rhai lle, gwch chi chwartar nhw. A hefyd, mae gwch chi nhw thylu hefyd, ond yn y feri diwad o'r beichiogrwydd mewn ffordd, lle. Pa mae'r oen bron yn barod? Yn barod i enni, a da gynnu yn y diwad. Ond maen nhw'n tybiad, wedi dod drosodd mewn cwmwl o wybod, maen nhw'n ama, mae'r clwy yma, a bod o'n beryclach i'r ddafad yn y mis cyntaf ar ôl i gael maharan. A wedyn, mae'n pasio trwy gwaed y ddafad, os dyna maen nhw'n ama, di bod yn pasio trwy gwaed y ddafad i'r oen, ac am bod system yr oen ddim yn medru gwffio fo, mae'n creu problemau i'r oen dyn ac yn gwneud y deformities fel ydy. Oes e rhywbeth y gall rwy'n neud rhagofn i'r clefyd yma daro'r ddiadell? Mae yna gymaint da ni ddim yn wybod am y feirws i gychwyn. Mae'n anodd gwybod, tos na ddim byd i wneud ar y funud, am bod ni'n gwybod digon am y feirws. Da ni'n gwybod yn union pa bryfyn sy'n ei basio fo, os na bryfyn ydi o. A da ni'n gwybod chwaith, os dwi'n medru pasio un ddafad i'r llall heb bryfyn chwaith eto. A wedyn mae'n anodd gwybod, tos na'n byd i wneud dwi'n meddwl. Ond maen nhw'n gobeithio, os na pryfyn neu wybed sydd yn ei basio fo, bod na'n perig yn y gia fel hyn, lle. Wedyn mae'n illa bod o'n rhywbeth i boeni amdano fo fwy i'r dyfodol na ar y funud, ond mae eisiau bod yn wyliadwrus, lle. Os oes na rhywun yn ame bod na Schmallenberg ar ei ffarm nhw, be ddylen nhw'n neud? Cysylltu ar 8,000 i gychwyn, a wedyn maen nhw, os ydyn nhw'n dal i ama, yn basio fo ymlaen i'r weinyddiaeth mewn ffordd, i'r labordau, a maen nhw'n fodlon gwneud y profion am ddim. A be am anifeiliaid eraill, cathod, cwn, moch? Ar y funud, dim ond gwartheg, geifr a defaid sydd wedi cael ei effeithio gyda fo. Oes na bosibilrwydd y gallo? Na, yn ôl y teulu o viruses mae'n dod ohono fo, tos na ddim achosion di bod dim ond mewn ruminant mewn ffordd, am bod defaid geifr a gwartheg i ni mewn ffordd. Felly'r neges yn syml ydy bod yn wyliadwrus? Ia. Mae'r de Cymru yn gorfod bod yn fwy gwyliadwrus, illa, am bod nhw wedi bod o dan y cwmwl pryfaid mae'r boi tywydd yn meddwl sydd wedi dod drosodd o'r gyfandir yn mis Hydra. Ac o hynny yn digwydd cyd-fynd ar adag pan oedd defaid y marena illa, dyna di'r rhiswm illa nes eisiau bod yn wyliadwrus lenni. Mis Hydref diwetha digwyddodd hyn? Ddoth y pryfaid drosodd ma'n meddwl, ia. Ac ffermwyr y de o bosib fod yn fwy gwyliadwrus? Wel, am bod nhw'n nes i'r cyfandir mewn ffordd, dyna'r reswm am hynny, lle. Wel, bod yn ofalus felly, ie? Ia, gobeithio, ia. Gobeithio ddan o'n byd ohono fo, ond amser a ddingis. Diolch i chi, Meirig. Diolch yn fawr.